Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus. Zaj uas kuv yuav piav tom ntej no ces nws yog ib tug txiv hlob lub npe hu ua Tswv Sawm, xeem Hmoob Lawj nws piav rau kuv. Ces yog li ntawd los txog hnub no kuv ho muab piav rau peb sawv daws tau mloog. Txawm kuv ho muab piav tsis tshua yog thiab ho muaj tej qho tsis tshua zoo lawm, los thov nej sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv, es peb ho lam muab mloog ua ntu zus mus rau yav tom ntej xwb. Zaj no ces tus txiv hlob no nws piav rau kuv ces nws kuj tsis paub hais tias lub caij lub nyoog lossis lub sij lub hawm thaum tshwm sim zaj dab neeg no yog lub sij hawm twg lawm. Nws kuj tsis paub thiab, ces nws tsuas yog hais tias puag thaum ub cov laus txheej laus thaud xwb. No ces yog li no kuv ho muab piav tias yog puag thaum ub lawm, vim rau qhov hais tias tsis paub tseeb xyov nws tshwm sim nyob rau lub zej lub zos lossis lub sij hawm twg lawm. Puag thaum ub ces nyob rau nyuag lub zos, lub zos no ces Hmoob kuj tsawg tsawg, kuj yog nyuag lub zos loj tab sis tsis muaj neeg coob, nyuam qhuav muaj li rau xya yim li ntawd xwb. Ces lub sij hawm thaum ntawd Hmoob tsawg tsawg los nyob ua ke ib lub zos ntawd xwb. Nyob hauv lub zos no txawm muaj ob tug niam txiv, nkawd tseem muaj ntsis hluas thiab, kuj tsis tau laus, nkawd nyuam qhuav sib yuav tau li ob peb lub xyoo xwb. Ces nkawd kuj muaj ob tug me nyuam, ib tug tub ho ib tug ntxhais. Tus tub ces nyuam qhuav muaj li 4 xyoos los sis 5 xyoos ntawd xwb. Ho tus me ntxhais ces nws nyuam qhuav muaj 1 xyoos los rau 2 xyoos, nyuam qhuav tseem me me quav uas paub paub mus kev ntawd xwb, nyuam qhuav paub hais lus tab ruj ruav. Yog li no nkawd ob niam txiv kuj niaj hnub niaj hnub mus ua teb rau puag pem nkawd daim teb. Vim rau qhov hais tias thaum ub ces lawv cov laus lawv los nyob rau tej hav zoov hav tsuag no, ces ntawm ib ncig vaj tse ces koj yuav tseg, koj tsis txhob ua teb rau ntawm ib ncig vaj tse, ces koj thiaj li tso tau koj tej tsiaj tej qaib tej npua. Thaum ub ces lawv yug qaib yug npua ces lawv tsis xov tsis muab kaw li peb niaj hnub niam no. Lawv tso nyob ntawm tej tog vaj tog tsev xwb, ces lawv yuav mus ua teb ces lawv ho yuav mus ua ib ncig deb deb rov pem tej pem lawm, lawv ho tsis ua ti ntawm vaj ntawm tsev. Ces yog li no thaum ntawd nkawd ob tug niam txiv hluas no kuj niaj hnub niaj hnub mus ua teb rau puag pem nkawd daim teb. Ces thaum lub sij hawm ntawd nkawd mus ua teb, ces muaj tej hnub ces txawm muaj hauj lwm nyob rau nram zos no, lossis lawv ua hauj lwm dab tsi lawm, ces tshuav tus leej niam ib leeg, tus leej niam thiaj li niaj hnub niaj hnub mus ua teb rau pem thiab. Tej hnub tsis muaj tus leej txiv mus ces tus leej niam mus txog pem ces tus leej niam txawm de tej nyuag daim nplooj coj los tshuab tshuab, coj los tshov tshov nplooj no na. Tshov nplooj ces yeem yeem mus rau puag tim tej roob, ua cas txawm hnov ib nyuag lub suab nplooj tshuab tshuab rau puag tim ub tuaj thiab. Ces yog li ntawd tus niam thiaj li los, hnub qab tus niam thiaj li hais qhia tus txiv hais tias, Au koj txiv, nag hmo tsis paub yog li cas kuv ho lam tuaj txog ntawm no kuv qwv nplooj ces txawm muaj ib lub suab nplooj teb puag tim ub tuaj thiab. Ces tus leej txiv thiaj li hais tias, Tej zaum koj lag ntseg lawm xwb os, thiab yog sis Hmoob mus dab tsi tim tej Hmoob hnov Hmoob lam tshuab teb koj xwb. Tus leej txiv txawm hais tias, Nyaj tsis muaj dab tsi os. Yog li no ces nkawd thiaj li sib tham sib tham, sib cam sib cam, ces cuag li tsis muaj dab tsi thiab. Ces rov tom qab no, ces tus leej niam cia li mob mob, nkawd muab tej liaj tej teb ua tag ces lub sij hawm ntawd yog lub sij hawm noj peb caug, ces tus leej niam txawm mob mob, ua neej ua yaig kho los yeej tsis zoo. Koj yuav mus saib yaig txog twg los luag yeej hais tias tej zaum nws teb tau dab poj ntxoog los sis dab tsov lawm xwb. Ces tus leej niam mob mob tau ib ob lub hlis rov tom qab no lauj, nram tus leej niam tus ko tw ces ntev zus ntev zus tuaj no na, cuag li uas ib tug niag yuag yuag, tus leej niam ib tug yuag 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 ces tej rau tes rau taw ces ntev zuj zus zuj zus tuaj no na, yuav zoo li uas tsov lawm no na. Tus kaus ntswg ces ntev zuj zus tuaj ces tus leej txiv tias, Ub koj niam, ua cas koj ib ntus no koj txawv loj ua luaj no? Ces tus niam thiaj li hais rau tus txiv hais tias, Ub koj txiv, tej zaum kuv yuav nrog nej cov txiv tub ua neej tsis tau mus rau yav tom ntej lawm. Yog li ntawd koj nyob no ces koj hlub hlub wb ob tug me nyuam. Tus tub hlob ces nws twb paub tab zuj zus lawm, koj cob koj qhia zoo zoo kom nws mus ua lub neej zoo zoo rov mus tom qab. Ho tshuav tus me ntxhais ces nws tseem yau yau, vim rau qhov hais tias thaum ub ces tsis muaj tsev kawm ntawv los sis li hnub niam no, Tej me tub me nyuam lawv tsuas nyob hauv vaj hauv tsev xwb, lawv yeej tsis paub mus kawm ntawv li. Tus me ntxhais yau los nws kuj nyuam qhuav muaj li 2 xyoos, ua cas li ntawd xwb ces nws kuj tsis tau loj thiab, nws kuj yog ib tug nco nco niam no na. Ces thaum ntawd tus leej niam mob mob, ces twb yog dhau lub sij hawm noj peb caug tag, uas lub caij ntug qhuav qhuav es nws mus ua teb zom zaws, hlawv tej roob tej teb, mus luab tej teb tag muab tej teb hlawv ua pob siv niab puag pem tej roob no na. Ces thaum no tus niam nkees sab sab them, tus niam tsis zoo li. Ces lawv cov neeg zej neeg zos hauv thiaj li tuaj muab tus leej niam zov zov. Ces hmo ntawd txog muaj ib hmo ces txog thaum lub sij hawm uas 2 teev 2 sij no na, lub sij hawm 2 moo txog thaum sawv ntxov, ces tus leej niam thiaj li tau tag sim neej rau thaum ntawd. Lawv thiaj li muab tus leej niam coj los ua dab ua qhua ua kev cai, ces lawv thiaj li muab pam tau ob nyuag hnub lossis peb hnub ntawd. Lawv muab pam tau peb hnub ces los txog hnub uas lawv kwv coj mus faus na. Hnub uas lawv kwv coj mus faus ntawd ces lawv kwv kwv mus txog tom kev, ua cas cuag li tus nees, thaum ub ces lawv tsis kwv xab li hnub niam no, lawv tsuas mus nees xwb os. Lawv kwv kwv mus txog ib yam kev ces ua cas hnov tus nees tshee tshee no na, zoo li tus nees nyob saum tus nees ntawd uas niam tuag ntawd tseem ciaj no na. Hnov tus nees tshee tshee, ces lawv xav tias dab tsi, ces lawv kuj tias tej zaum tsis muaj dab tsi thiab, tej zaum nqes taug tej ntawd lossis nce toj ntawd ces tsis muaj dab tsi. Ces lawv thiaj li kwv kwv mus txog ntua puag nram lub qhov ces lawv muab faus no na. Lawv muab faus tag ces lawv kuj los tsev tag zuj zus lawm rov tom qab uas hnub uas lawv tawm tshais ntawd. Vim rau qhov hais tias koj tawm tshais lossis koj xa tshais mus rau tus tuag ntawd noj ces koj yuav xa puv peb tag kis os. Koj xa puv peb tag kis ces tag kis ua ntej ces koj xa mus txog tom ntxa. Tag kis ua qab ces koj xa deb zus deb zus ces koj los zuj zus tom tsev no koj tsis mus txog tom nws lub ntxa lawm. Ces cov kwv tij nyob hauv lub zos hauv lawv xa tshais mus rau niag dab ntawd noj lauj, ua cas khoob qhov tib lub niag qhov loj tsis loj ho, daim niag txiag mas tsa tag lauj. Daim niag txiv txiag saum toj ces tsa lauj, tsis pom niag tuag nyob hauv lauj. Ces lawv thiaj li hu neeg zej neeg zos tuaj muab daim txiag npog zoo lawv cia li muab faus twj ywm rau xwb ces tsis pom niag tuag lawm lauj, tsis paub li cas. Ob tag kis tom qab ces lawv kuj xa tshais tuaj, lawv xa tsis txog tom chaw lauj. Txij lub sij hawm thaum ntawd ces tsis muaj neeg kav mus tom lub ntxa tod li lawm no na. Tsis muaj neeg kav mus tom lub ntxa tod ces twb tau ib nyuag ntu rov tom qab no kuj tsis muaj li cas tshwm sim thiab. Tau ntev los ntshe twb yog lub sij hawm mus rau lub 7 hli ntuj lossis 8 hli ntuj uas ntuj los los nag ntawd na. Lub sij hawm uas ntuj los los nag ces thaum ub ces nws yeej muaj muaj tsiaj, muaj muaj qaib qus, muaj kauv muaj npua teb li ntawd. Ces nyob rau hauv lub zos hauv kuj cia li muaj ob nyuag tus txiv tub, nkawd kuj mus ua tau ib nyuag daim teb nyob rau puag nram ntav toj uas yuav mus rau nram ib tug dej uas tus kwj ha ntawd no na. Ces nkawd ob txiv tub niaj hnub mus ua teb rau nrad ces nkawd kuj mus tua nas tua noog lossis tua npua teb tua kauv tej ntawd rau nram tus dej ntawd. Ces lub sij hawm ntawd kuj yog lub sij hawm 7 hli los rau 8 hli ntuj ntawd thiab. Ces nkawd ob tug txiv tub mus tua tua nas txog nram tus dej, ces nkawd cia li mus nyob nyob nram tus dej, muaj muaj ntses thiab no na. Ib nyuag tus dej me me kuj tsis loj pes tsawg tab sis muaj muaj ntses thiab, ces nkawd ob txiv tub cia li mus txhom txhom ntses rau nrad. Nkawd kuj txhom txhom ntses rau nrad ces nkawd nyob nyob nrad ib me ntsis no na, ua cas niag txiv saib saib uas hauv ob ceg os, koj pheej khoov khoov rau hauv dej ces koj ho saib ntawm koj ob txhais ko taw hauv ob ceg no mus rau nrad ces koj pom yav nrad os, ho koj tig los mus rau pem no ces ho tsis pom na. Tus leej txiv ntsia hlo saib nrad ua cas pom tib tug txiv yawg tsov loj tsis loj ho muaj tib niag poj niam Hmoob hnav tib cev Hmoob tshiab tshiab pw saum tus txiv yawg tsov nqaj qaum, maj mam hla kwj deg no rau los mus sab tid no na. Ces tus txiv ob tug ces tsis kav nti ne ces nyob ob tug nyob cia li nyob twj ywm, tus txiv hais tus tub ces ob tug cia nyob twj ywm tsis kav nti li no na. Thaum no na tsis kav nti li ces tus txiv thiaj maj mam saib, niag poj niam ntawd yog niag thaum ib xiam es lawv muab coj mus faus tag es tsis pom ntawd lawm lauj. Yog tsis yog, tiam sis tsis thooj thaum ub lawm lauj. Nim no ces yog ib tug zoo zoo nkauj uas tsis kaus ntswg tsis ntev ntev, tej rau tes rau taw tsis yiag yiag li thaum ub lawm no. Nws ua ib tug uas zoo zoo nkauj lawm thiab, ces pw saum niag yawg tsov nqaj qaum lauj. Yog li ntawd ces kuj rov tom qab no, txij li uas nkawd pom tas los no ntawd ces tej zaum tus tsov thiab tus poj ntxoog ntawd lawv kuj tsis pom nkawd thiab, los nkawd thiaj pom nws xwb. No ces kuj rov tom qab no ces txawm muaj ib co me nyuam tsov coob coob niaj hnub los tom lawv tej nyuj tej twm nyob rau hauv lub zos hauv no na. Niaj hnub niaj hnub los tom lawv tej nyuj tej twm uas rau thaum lub sij hawm 11 hlis ntuj 12 hlis ntuj uas pov pov fuab ntawd, ces niaj hnub niaj hnub los tom tej nyuj tej twm nyob rau hauv. Ces yog li ntawd lawv kuj cuab cuab cov tsov ntawd los kuj tsis tau ib tug li. Rau yav tom qab no ces lawv thiaj li ntshai ntshai cov tsov ntawd, ces lawv thiaj li khiav tsis nyob rau hauv lub zos hauv lawm. Lawv thiaj li khiav los mus nyob rau ib lub zos tshiab deb deb rau puag nram ub no lawm, thiaj los mus keeb cov kwv tij uas thaum ub lawv tsiv rau sab Suav teb los. Lawv thiaj li los sib raws sib keeb mus nyob rau puag nram ub no. Ces yog li ntawd tus txiv hlob los sis tus txiv ntxawm no nws piav rau kuv ces tsuas yog muaj li no xwb. Qhov xaus uas kuv tsis paub hais tias yav tom qab no nws yuav zoo li cas lawm. Nws tsuas yog paub hais tias thaum ub me nyuam yaus es lawv piav dab neeg rau nws noog es lawv tsuas yog piav los xaus li no thiab xwb. Nws kuj tsis paub xyov cov kwv tij Hmoob uas ntawd lawv khiav los mus nyob rau qhov twg lawm. Yog li no, zaj no ces kuv tsuas muab piav los xaus li no xwb. Thov ua tsaug rau nej ib tsoom noog sawv daws txhua leej txhua tus uas tseem tig lub sij hawm los noog txog kuv piav dab neeg txog peb Hmoob tej keeb tej kwm los sis tej yam tshwm sim zoo li ntawd nyob rau yav ntuj qub qab puag thaum ub lawm. Thiab thov ua tsaug rau tus txiv hlob uas koj tseem muab koj tej dab neeg no piav coj los qhia rau kuv es kuv ho muab piav ua dog ua dig los sis muaj tej qhov ho tsis tshua zoo rau peb sawv daws ib tsoom noog tau noog ua ntu zus mus xwb. Thov ua tsaug ntau ntau rau koj, thov kom koj noj qab thiab nyob zoo nrog peb nyob puv 120 xyoo mus rau yav lawm tom ntej. Thov ua tsaug rau nej ib tsoom noog sawv daws, peb mam li sib ntsib dua rau lwm zaj los sis rau lwm zaum.